Uya. Kiuyewi. Uya. Uyira kikwenu. Uyira kikwenu kize kikwako lemwenyi. Mwanangu. Kwani. Nasikira moyo wa kwangu uzangira woga sana. Woga wani baba? Usiku wa kulamkira rero. Zalo hando so mimbi mwanangu. Ndoso yani baba? Ndoso hii inamba kukala nenda kangamize ufalme. Utawaliwa kwangu unendoka haloni ya kora. Na kora manaza mafuhoke tamunda weho wa matarigi. Ekazi 12 zinda kwenda na kora mwanangu. Vikara najaribu kuririkana siza ngokupata jibu tadaikai. Vikara baba? Kurira kamare. Ngoja mimi nende kwa mali ya Mungu msema kweli. Areta gulu haha kijijini. Nende kapige mburuga nze nkupe majibu. Ni karakara. Ndashukuru jomu mwanangu. Lakini kabla wende murinzi wa kwangu. Naam. Uwe ndiwe mrinzi wa kwangu wa mkono wa kuria. Naona pia uzaga sikira kaga nizegane na haha. Yaga sikira sana mfalme. Na mala umwambire mairi mahahu ama mimi unipe mairi mahahu kahiza jambo riri. Mfalme kulingana na mila na desturi za Mchenda. Ndoso yoyosi Mchenda nikala inajibure. Na rojibu kulipata karakara nikwendewe Brimani. Nikwendewe Mburugani. Niviju. Kwa Mburugani ndo kunde patikana ro jibu rai iyo ndoso. Niviju. Kwa hiyo azijo nena yumhoho na unga mkono kabisa. Naende haraka ndapata jibu la ndoso. Ni karakara. Mwanangu. Mfalme. Navoya wende kwa mali ya Mungu unirehe majibu. Sawa baba. Raga sikira gosini zekana na Niricha. Muricheni. Muricheni ni msikize. Kurira bajere. Ndo mula muso. Kwani unamala kula muso goze kana na kalozani hamno ndani. Gonze kalana nena haha. Sikuhusishire. Lakini urekaga kuchuka tamwenga. Za kuchuka? Takala kunichukire. Noko dimakuni hama sifaha. Na hata visho najo. Uhuru kumboza ushauri wowosi. Amba uzaga sikira wega nufuzi kalafuna ganena hano. Aya ni shauri. Unamala wende kwa muganga. Wende kabudu milungu. Unamanyaga mambo gagirwa ni wakati. Ndugu yangu. Namanya wo ndugu yangu. Lakini koshenda kono nafuna kosera na heshima. Yani wewe kutuwiriza mila za kwehu na desturi unamba ni mautu garekirwa ni wakati. Kumanyo shokala kurichaga no mambo. Ni kudzimarira manji. Kumanya makongo gandi makumbolera kwa sababu ya gano kugaricha. Ndo maana hata mavazi gako gazanza kubadilika. Unavala johenzajo. Vikara nisikiza. Uwe haha wakuza mwana. Usikaloza hajenga muzi ukahamera pembe. Ni karakara. Ukikala haha uhurire. Mimi ndimikitwa. Mimi ni mfalme.
kahisa la lori rirosini Ramasariji. Unaona anawarinzia kwangu? Maana sikiza amri ya kwangu mimi. Vinazazewe unangiraha hata bila kunilamusa mimi. Ni heshima hiyo. Kalawara na malolo amuswe. Ungeni hamonda nikaza kupa wo shauri. Vikara nisikiza. Koshe ndako mimi sindanene sana na uwe muho mutite muho wazuzi. Ikikala mimi na mambo kwangu garigo kananitatiza akili. We ni ukira kabila nihusisha arinzi ya kwangu. Hauke